Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita berburu burung lagi guys, yaitu burung apa aja lah ya. Yang penting kita berburu dan kita bakar-bakar lagi guys, seperti video kemarin. Oke guys, terus saksikan video saya, jangan lupa ya like dan subscribe kalau itu gratis. Oke, mantap. Dapat satu guys, masih hidup. Kita cari temennya nanti buat bakar-bakar. Nipisnya sepertinya nggak ada. Ini masih ABG guys yang kena. Tuh. Ini ABG. Mantap, kita lanjut. Jarak syuk, tidak maning. Angkat aja. Telan nih. Ini mana mandi? Ma. Lah lah lah. Lah. Lah lah. Lah. Ada temen sih. Nunggu pas cici juga kayak situ kok yang lagi luru posisi sing enak udingnya juga gitu cara oke cici motor beli waya telu tembak ya. Iya. Wis cap. Yo. C loro. Halo. Mana? Yang wis ketebak. Mana? Tahan. Kunjuk. Bro, mana? Dot lorok ya.
Maning mang. Tembak maning mang. Tembak maning. Ih, tumpuk wih. Goblok. Telut wong emat tai. Pembuatan bumbu guys. Ini ada apa ya? Bos. Ada cabai, ada tomat, kecap, masako, iya, bawang merah. Ini lagi dipotong-potong. Chefnya Master Udin. Pindah-pindah, dolanan bakar-bakaran. Berburu. Anu, batang tikus. Bakar-bakar dulu. Hey guys. Jual mas. Memang lagi kasih amplop buang ya mak. Bukan. Mang. Jangan kiong mang gajahan mang. Panas kumang diketrep mang. Hubung deket ya. Pulang uang keluar. Ini si bolang nih. Bolang woi, bolang. Nice. Mantap. Oke bro, pulang bro. Momen-momen yang indah kayak gini bro. Jangan mikir corona terus, jangan mikir di rumah. Corona adanya di kota, biasa adanya kolak. Good. Ngeri sekali. Ya. Pesta guys. Mana udah? Mana mang di mana ya? Amprakatong. Jangan kan. Ya Allah. Ini malah kencang. Campur enak lima. Apa saus? Mau deh. Panas guys.
ini kaki. Oke guys, kita makan-makan sudah selesai. Waktunya kita pulang karena sudah kenyang. Itu masih bakarin apa lagi itu ya. Apa? Tadi kan berarti lurus terukan tah. Arep balik. Terukan arep balik. Oke. Ah. Apa? Muter poe mana yuk? Daripada balik mana pakai nak menurut tengah tas wadah gitu tak pulang. Terima nanti. Mau. Mana? Mana?